Праймериз-2020 аясында депутаттыққа үміткерлер арасында жеребе тартылды. 72 үміткер 9 топқа бөлінді. Сегіз топқа арналған пікірсайыстар Теміртауда қыркүйектің 15 мен 17 аралығында өтеді. Үміткерлердің тоғызыншы тобы өз бағдарламаларымен 18 қыркүйек күні Ақтау ауылының мәдени-демалыс орталығының сахнасында шығатын болады. Әрғарай Әділханов Жангелді Смагулович. 3-ші номер. 3. Жеребе НұрОтан партиясының праймеризінің барлық ережелерін ғана емес, сонымен қатар барлық санитарлық нормаларын қатан сақтай отырып өткізілді. Уважаемые кандидаты, құрметті үміткерлер, сіздердің барлықтарыңыздың қолдарыңызда қазір цифрларыңыз бар. У вас всех на руках цифры. Сіздерге топтар тізімімен және праймериз 2020 барлық қатысушыларына арналған пікірталас кестесімен танысуды ұсынамыз. Қатысушылардың сөз сөйлеулерін тікелей эфир арқылы Facebook әлеуметтік желісіндегі Nur Otan партиясының қалалық филиалы парақшасынан, сондай-ақ СемьяTV YouTube арнасынан көре аласыздар.